Nyadi bala peninga, ditu kitai betemu baru ba channel aku, Cerpen Iban. Nyadi sekali tu aku ka nampung ensera Endo Dara Sugi enggau Bunsu Bubut ngagai tusun 25. Sebedau nya, aku ngelengka ke kita ba tusun 24. Maya Endo Dara Sugi ke dibai orang nya bejalai-jalai kena merinding ati Endo Dara Sugi ngambika Endo Dara Sugi badu nyabak agi. Nyadi diatu aku ka nampung iya. Bejalai-jalai meh seduai sebelih menua Batang Mandai nya. Manah endar ga menua nya dipeda Endo Dara Sugi. Ai sungai chukup chiru, iya ga chelap amai. Pemuas seduai ke bejalai ba menua nya, dia deh Endo Dara Sugi lalu nanya orang nya. Lama diri ga tua udah bejalai, ka nguji nanya nuan aku ai, laban aku tu ke baru datai di menua tu. Nyo mayuh orang enda dikala aku. Sapa nuan deh wai? Ku Endo Dara Sugi. Nadai salah ga kitai betanya enggau pangan diri deh wai, ku orang nya ga nyaut iya. Nyadi aku tu wai dikumbai orang Bunsu Bubut wai. Nyadi nama aku ti benal wai Bujang Lang Puna wai. Lalu menua asal aku iya datai ari menua Panggau wai. Nyadi Laja Sempurai nya aki aku wai. Kebuah aku ti nyu rembus di menua Batang Mandai dikitu wai laban ti udah disumpah Bujang Sengayan wai ketegal iya ti bisi ngemuan ati ti enda manah, ati jai enggai meda aku lebih ari iya. Agi siti agi, aki Laja Sempurai aku nyerahka semua peresa pesaka penemu iya ngagai aku magang nyentuk ke penemu kena ngayau. Bisi ga Bujang Sengayan ungkup sama bebagi ke iya, tang meh enggi iya bisi kurang mimit. Nya ti ngasuh iya ringat lalu nyumpah aku nyadi Bunsu Bubut. Siang aku nyadi mensia lalu malam aku nyadi bubut wai. Semanjai umur aku tu wai, seagi-agi aku bedau tetemuka buah ati aku. Seagi-agi meh sumpah tu agi ba aku. Enti aku udah tetemuka buah ati aku lalu kami dua iya nyadi melaki bini, sumpah nyadi bubut nya nadai agi wai. Lalu puntan ketegal bungai pengerindu aku enggau buah ati aku kuat agi ngelaban semua sumpah nya. Lalu aku pen lalu terus nyadi mensia baka selama. Kala ga aku udah nanya aki aku Raja Sempurai ngasuh iya muai semua sumpah aku tu ari aku. Tang kenu ku aki Raja Sempurai madah semina siti aja chara ti ulih muai semua sumpah tu iya nya aku ngiga buah ati aku lalu ngambi iya ke bini, ku Bujing Lang Puna. Ooh pia wai. Kasih amai ga nuan ti neh wai. Sigi baka orang nya wai, sigi udu enda puas ati ke pangan diri. Baka nya meh bala kami berumah panjai ti enda entu ka meda kami sebilik, ku Endo Dara Sugi. Ba iya wai. Sapa nuan deh? Ari ni petatai nuan deh wai? ku Bujing Lang Puna. Aku tu wai, anak dara Tampun Puji, anak Umong Sugih enggau Sepedi. Lalu nama aku ti bendar iya nya Endo Dara Sugi wai. Asal penatai aku ari rumah panjai Lumbuk Kelabu. Tang kami enda diau berumah panjai wai laban apai aku udah ngaga rumah ba temuda umai kami. Lalu kami jarang ka pulai ke rumah panjai ketegal puas ninga jaku jai orang ti besemampai bejai ke kami sebilik. Nya kebuah apai aku mai kami jauh kediri ari orang wai. Aku pun bisi sumpah wai. Sumpah ti enda ngasuh aku enda tau migai enggau meda darah. Laban asal penatai aku lain ari anak mit bukai. Ketegal indai aku ti lama nadai beranak, nya ku meh Dayang Sepandai. Iya lalu ngajih ke indai aku terap lalu perut iya tanchum tunggul lalu darah ari perut indai aku nya ti diajih ke Kumang Dayang Sepandai nyadi anak mit iya nya aku ti ke diatu. Kebuah sumpah nya nyadi ba aku laban kenu ko Kumang Dayang Sepandai laban aku sigi asal ari darah perut indai aku wai. Lalu kebuah aku ti rembus di menua Batang Mandai ditu wai ketegal aku ti dipeda ke darah orang Sawa tudih mati ba langkau manuk kami. Chukup enda betih aku wai agi belala amai asai ati aku ka bulai enggau apai indai aku enggau aka timah aku kenu dara Sugi. Lalu labuh baru ga ai mata iya ngingat ke apai indai iya enggau aka iya timah. Oh pia wai. Sama meh tua wai. Sama bisi tingkang sumpah, ku Bujing Lang Puna. Kada enda enu dara Sugi tu meh buah ati aku ti bendar ti dianti aku ngelama tu. Laban semina ba menua Mandai aja aku ulih betemu enggau buah ati aku kenu ku aki Raja Semburai, ku dalam ati Bujing Lang Puna nelai diri. Ba iya wai, ku enu dara Sugi nyaut lalu muria ai mata iya ti labuh naya nerutu kuyu. Benung seduai ti berandau ba tebing sungai menua Batang Mandai dia. Dia deh Kumang Dayang Sepandai lalu datai ngelawa seduai iya. Nama randau seduai endu Jang? Ko Kumang Dayang Sepandai nya nanya seduai iya. Randau pia-pia aja ibu, ko Endu Dara Suki nyaut. Seduai iya sama padau nemu nya ti Kumang Dayang Sepandai. Au pia. Nyadi kebuah aku datai ngelawa seduai endu Jang bisi ga pejalai aku tu. Bisi utai ke dipadah aku ditusui aku agi seduai. Lalu seduai mega sama udah nusui agi pangan diri asal ari ni penatai seduai ti bendar. Nya meh kebuah aku datai ngelawa seduai endu Jang nya seduai sigi bempu pangan diri. Jang Lang Puna, tu meh buah ati nuan dianti nuan ngelama tu iya nya endu Dara Sugi. Iya meh nyadi ke bini nuan idup sekunsi segulai sejalai. Lalu nuan endu Dara Sugi, kebuah nuan datai di menua Batang Mandai tu sigi bisi kebuah au. Terubah ngambi kena ngapuska semua sumpah nuan ti enda tau meda enggau migai darah. Lalu diatu semua sumpah nya mega nadai agi ba nuan, enu Kumang. Lalu ti kedua iya, nya tuju nuan datai ditu iya ngambika nuan ulih betemu enggau buah ati nuan iya nya Bujing Lang Puna. Lalu Jang Lang Puna aku sigi ngamatka jang aku enggau aki nuan Raja Sempurai ti ngasuh nuan badu kena sumpah ti nyadi bunsu bubut. Nya meh kebuah aku ti ngajihka Sebedi enggau Sukin bisi anak indu iya endo dara Suki laban aku ti chukup rindu ke ulah perangai seduai iya melaki bini ti chukup manah sereta baruh ati bisi penyiru enggau pengasih. Lalu pia mega Jang Lang Puna semina nuan aja ti ulih mai endo dara Suki pansut ari menua Batang Mandai tu. Ngambika endo dara Suki ulih idup ke dunya baru begulai enggau apai indai iya. Lebuh seduai udah nyadi melaki bini, semua sumpah seduai ti dulu nadai agi. Laban pengerindu penyayau seduai ke pangan diri ulih ngalahka sumpah nya. Semina siti agi sumpah ti agi bedau ba nuan ila endo dara Sugi lebuh seduai udah pulai tauka pansut ari menua Batang Mandai tu iya nya nuan endo kumang enda tau meda orang ti udah mati. Laban enti nuan meda orang ti udah mati, nuan deka mati baru lalu pulai ke menua Batang Mandai kitu baru. Nyadi pengelama sumpah tu nyadi ba nuan endo kumang iya nya selama tujuh taun. Semina siti ga chara kena madu tauka munaska sumpah iya nya seduai meseti menuai agi menua Panggau lalu betemu enggau aki nuan empu Jang Lang Puna Raja Sepurai semina iya ti ulih ngemadu ngemunaska sumpah endo dara Sugi nya. Sebedau datai tujuh taun pen enti seduai udah betemu enggau Raja Sempurai, sumpah iya ulih nadai agi ba endo dara Sugi. Laban Raja Sempurai aja ti ulih ngemaduka sumpah ke enda enda tau meda orang mati enggau jampat agi. Lalu tu endo dara Sugi. Tunjuk seanggul aku tu beri aku ke nuan. Semampai dikena diselitka nuan ba sanggul nuan nya endo kumang. Lebuh kita sebilik bisi kena penusah dudi hari ila. Dikusuk-kusuk nuan tuchuk sanggul nya. Aku sidi datai ngeseh nuan endo kumang dara Sugi. Besikap meh seduai Jang Lang Puna endo dara Sugi laban maya seduai ti deka pansut tauka pulai ari menua Mandai tu enda lama agi. Laban sida apai indai nuan endo dara Sugi udah besedia. Naka tu utai padah aku agi seduai Jang. Nyadi aku tu meh Kumang Dayang Sepandai. Mupuk dulu aku Jang endo Kumang, ko Kumang Dayang Sepandai. Kumang Dayang Sepandai pen lalu mupuk ninggalka seduai iya. Udah ninga leka jaku ti dipadahka Kumang Dayang Sepandai nya tadi, lalu sama gaga meh Bujing Lang Puna enggau Endo Dara Sugi. Gaga meh ati aku deh sayau udah ulih betemu enggau nuan. Buah ati aku deh endo kumang, ko Bujing Lang Puna. Aku pia meh sayau chukup gaga udah betemu enggau nuan sayau. Pia mega aku ulih mai nuan betemu enggau apai indai aku enggau akak timeh aku ke endo Dara Sugi. Bujing Lang Puna lalu nyium koyok endo Dara Sugi ti pelu-pelu chukup manah dipeda. Bajik amai nuan buah ati aku tu deh, ku Bujing Lang Puna. Gawa ke pangan diri meh seduai iya taja pen baru betemu laban sigi enggau pangan diri. Ngenih sida Sugin di menua sama bela kiruh meh sida nyediaka perengka ti dikena sida iya. Semua perengka pen udah bisi magang semina nganti hari aja meh sida iya. Asai ti enda sabar belama meh Sebedi enggau Sugin ti deka betemu enggau anak asi seduai iya endo dara Sugi. Nyadi bala peninga ensera tu dilengkaka aku ditu dulu au nganti aku ke nampung iya baru.